Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chères auditrices et auditeurs de Radio Maria, bonsoir et bienvenue à notre émission Nos amis du purgatoire, émission au cours de laquelle nous parlons de la vie dans l'au-delà, c'est-à-dire la vie après la mort. Nous savons que nous sommes des pèlerins sur cette terre et nous allons tous quitter ce monde un jour. Et pour cela, nous devons nous préparer. Nous lisons dans 2 Maccabées chapitre 12, verset 46. C'est une sainte et pieuse pensée de prier pour les morts afin qu'ils soient délivrés de leurs péchés. Bayaya ya luzolo, mbote ya beno, beno nyonso mu ke landaka émission Nos amis du purgatoire. Bubu yayi vendredi yina mu ke vandaka kintwadi na beno, samu na kuzonzila mambu u luzingu na manima ya lufwa ya beto. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et derrière la baie vitrée, notre frère Ghislain Engouya. Aujourd'hui, nous parlerons des avantages de la dévotion pour les âmes du purgatoire. Et la parole de Dieu se trouve dans Ecclésiastique, chapitre 12, deuxième verset. Si vous faites du bien, vos bienfaits vous attireront de grandes grâces. Soulagez le juste et vous trouverez une belle récompense. Yinki beto lenda kuzwa na yina beto ke sambidilaka bilunzi ya purgatoire? Beto ke sambila ve, mais beto ke sambidilaka bilunzi ya purgatoire. Notre dévotion pour les âmes du purgatoire nous ramène à trois types de charité. D'abord, la charité envers Dieu qui nous fait participer à son œuvre de rédemption lorsque nous prions pour les défunts. Dieu a besoin de nous pour sauver les âmes du purgatoire, non pas parce qu'il en est incapable, mais parce qu'il veut nous faire participer à son œuvre de rédemption. La deuxième charité concerne le prochain. Le Christ nous a dit de nous aimer les uns les autres comme il nous a aimés. Et notre charité ne s'applique pas seulement envers les vivants, mais aussi envers les défunts. Et enfin, nous parlerons de la charité envers soi-même. Si nous prions pour les âmes du purgatoire, c'est que nous pensons récolter des bienfaits ou des bénéfices de cette dévotion. En pensant aux âmes du purgatoire, nous préparons notre propre vie dans l'au-delà. Bayaya, beto me tanga na Ecclésiastique chapitre 12, verset 2. Kana nge sala mbote, mbote yina ke natina nge ba grâce na luzingu ya nge. Sadisa mpangi yina ke na mpasi, e Nzambi ke zaba kuvutula nge yawu. Le zèle pour la gloire de Dieu, la compassion pour les âmes du purgatoire et autres de ce genre laisse certaines personnes indifférentes à tout ce qui ne les touche pas directement. Quels sont les avantages liés à notre dévotion pour les âmes du purgatoire? Beto kele beto mingi, même beto ba catholique, muntu ke waka ba enseignements sur les âmes du purgatoire. Beto ke lombaka ba messe, mais beto ke bakulaka ve mbote mbote yinki kele musambu samu na bilunzi ya purgatoire. Beto ke sambila samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Mais yinki beto ke kuzwa na manima ya musambu yina? Il n'y a guère pour des chrétiens d'œuvre plus profitable que cette dévotion. Le jésuite Martin de Rohan dit que les satisfactions que nous appliquons aux vivants ressemblent à des richesses confiées à un bateau sur la mer. Car, pour suivre son raisonnement, bien que nous n'en perdions jamais le mérite devant Dieu, il y a trop souvent risque de naufrage en ce qui touche aux résultats. Ba ke na kuzonza na beto ti, ikele ve kisalu, ba œuvres, yina me lutila na kusambila samu na bilunzi ya purgatoire. Martin de Rohan, un jésuite, ke na kuzonza ti, mbote yina beto ke salaka na bantu, ya kele mutindu bimvwama yina beto me kutula na bateau yina ke na zulu ya la mer. Samu ti, beto ke zaba kuzwa ba récompense na mbote yina beto ke na kusala na bantu ya moyo. Kasi mbote yina lenda kuwombela, yina ba ke na kuzonza, il y a trop souvent risque de naufrage en ce qui touche aux résultats. Cette vie est une navigation très périlleuse, où le vent de la tentation nous submerge fréquemment dans les péchés, et ainsi se perdent relativement les biens que nous entendions procurer au prochain. Ce qui ne se dit pas pour détourner qui que ce soit de la prière pour les défunts. Ya ke ve samu na kudécourager beto na kusambila samu na bayina ke ntete moyo. Kasi Martin de Rohan ke zola kulakisa beto ti, yina beto ke sala samu na bantu, ya ke mbote. Nzambi me kulomba beto na kusadisa bampangi. Kasi ba tentation ke mingi yina ke bwisaka beto na masumu, yina muntu yina nge me kusala mbote yina ke perdre nyonso yina nge me kusala samu na yandi. Kasi yina ba ke salaka samu na bilunzi ya purgatoire, ya lenda kuwombila ve. Ni kuna yandi ke na kuzonza ti, ya ke mutindu bateau na la mer, ya lenda kudiama. Yina ni mbote yina beto ke kusalaka na bantu ya moyo. Kasi yina beto ke kusalaka na bantu ya kufwa, ba me kuma déjà na simu ya nkaka, ba lenda kuwombisa diaka mbote yina beto ke sala samu na bawu ve. Cependant, ce qui se fait en faveur des défunts ne court pas de risque. Pour eux comme pour nous, rien n'est perdu. Pour eux, puisque nos suffrages satisfont à la justice divine et acquittent leurs dettes jusqu'à ce qu'ils soient introduits au ciel. Mbote yina beto ke sala samu na bilunzi ya purgatoire, beto lenda kubebisa diaka yawu ve. Bawu mpe ba lenda kubebisa yawu ve. Samu ti misambu, bisalu, ba œuvres, nyonso yina beto ke sala samu na bawu, ke na kutoucher ntima ya Nzambi, yina ke na kulemvukila bawu tii na ntangu yina ba ke kota na zulu. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission ya beto. Bayaya ya luzolo, na manima ya nzimbu yayi, beto ke continuer émission ya beto, Nos amis du purgatoire, yina beto ke na kuzonzila bubu yayi, les avantages de la dévotion pour les âmes du purgatoire. Wapi bénéfice beto lenda kuzwa na musambu yina beto ke salaka samu na bilunzi ya purgatoire, na bamesse yina beto ke lombaka samu na bayina nyonso me kufwa? Ya ke mbote na kupenseke na bawu na musambu, na kulombilaka bawu bamesse, samu ti sika yina ba kele, ba lenda kusala diaka ata kima mosi ve samu na bawu mosi. Kasi ba ke na muswa ya kusambila samu na beto mu ke ntete moyo. E yina beto ke sala samu na bawu, ya ke ya mpamba ve, ya ke salaka bawu mbote, e ni misambu ya beto mpe ke salaka ti ba kubasika mbangu na boloko yina ya purgatoire, kana beto ke na kupenser na bawu. Pour nous, en ce que toute âme ainsi délivrée devient là-haut notre avocate et notre protectrice. Et non seulement ce patronage commence de leur part dès leur délivrance, il date du purgatoire même. Ces âmes qui ne peuvent prier pour elles-mêmes obtiennent de grandes grâces pour les vivants. Tel est l'enseignement de l'Église catholique. Ba ke na kuzonza na beto ti misambu yina beto ke sala samu na bampangi ya beto yina me kufwa, ya ke salaka ti Nzambi kutala bawu kiadi na mpasi yina ba ke na kutala, samu ti ni mpasi tiya ya purgatoire mu ke sukulaka bilunzi. E na manima ni misambu ya bayina ke ntete moyo mu ke salaka ti mpasi ya bawu kwenda diminuer. Bamesse yina beto ke lomba samu na bawu, plus beto ke demander bamesse, plus mpasi ya bawu ke na kudiminuer. Kasi kana beto me kuzimba na bawu, beto ke na kusambilila bawu ve, beto ke na kulombila bawu ve bamesse, bampasi ya bawu ke vanda kaka mutindu yina. Ba ke talaka mpasi ya kulutila. Nous avons fait une émission sur le feu du purgatoire, et ce n'est pas une image, mais ce feu est réel. Ya ke tiya yina ke yokaka bilunzi na boloko yina ya purgatoire. L'âme ne se consume pas, mais elle ressent les effets du feu. Ya ke ve image ti tiya ya purgatoire, tiya yina kele, kaka ni tiya yina mpe kele na enfer. Différence entre tiya ya purgatoire na tiya ya enfer: tiya ya purgatoire, ya ke kwenda diminuer fieti, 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 au fur et à mesure que beto ke na kusambila samu na bawu, yina beto ke na kulombila bawu bamesse. Tiya yina ke na kwenda diminuer, tii na ntangu yina ba ke basika, bampasi ya bawu ke manisa. Kasi tiya ya enfer ke manisaka ve. Et c'est ça la différence. Le feu de l'enfer est éternel. Le feu du purgatoire est provisoire. Il passera. Parce que l'âme finira par sortir de cette prison du purgatoire, quel que soit le temps qu'elle aura à passer pour payer les dettes dues à ses péchés. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti misambu yina beto ke sala, beto mu ke na kusala misambu yina, beto ke zaba kuzwa bénéfice na yawu. E bawu mpe muntu beto ke na kusadila misambu yina, ba ke na kusukuka na kati ya tiya yina ya purgatoire. Kilunzi yina beto ke na kubasisa na boloko, na ntangu yina yandi me kuma na paradis, yandi lenda kuzimbana ve bayina vandi sambila samu na yandi, bayina vandi sala ba chapelet, bayina vandi sala ba oraison, bayina vandi lomba ba messe samu na yandi, yandi lenda kuzimbana ya bawu ve, parce que l'ingratitude n'est jamais entrée au ciel. Na ntangu yina ba ke basika na boloko ya purgatoire, ba ke penser na bayina vandi sambidila bawu. E ba me kuma ba avocat ya bayina ke ntete moyo, yina vandi nata bawu na musambu. Yina ni bénéfice ya nene beto ke kuzwa na musambu yina beto ke salaka samu na bayina me bika luzingu ya ntoto yayi. E ba ke na kuzonza na beto ti musambu ya bawu samu na beto, ya ke banda ve na ntangu yina ba me kota na paradis. Ya ke bandaka yina ba ke ntete na purgatoire. Ba ke na mpasi, mais mpasi yina ke empêcher bawu ve na kusambila samu na bayina ke na kunata bawu na musambu, ba ke bokila bawu ba bienfaiteurs ya bawu. Bayina ke na kusadisaka bawu. Yina ba ke ntete na purgatoire, ba ke banda kusambila samu na bawu. Ces âmes qui ne peuvent prier pour elles-mêmes obtiennent de grandes grâces pour les vivants. Tel est l'enseignement de l'Église. Beto fwana kukangama na diambu yayi, enseignement de l'Église qui nous dit que les âmes du purgatoire qui ne peuvent prier pour elles-mêmes nous obtiennent de grandes grâces. C'est vrai que ntangu ya nkaka beto ke bakula ve, mais bayina ke na habitude ya kusambila samu na bilunzi ya purgatoire, bilunzi yango ke bikaka bawu ve, ba ke vandaka na bawu kintwadi, ba ke sadisaka bawu. Beto ke ve na meso ya kutala. Bon, ba ya nkaka ke tala, mais bantu nyonso ve ke talaka wapi mutindu bilunzi yina ke na kupesa bawu maboko. Ni Nzambi muntu ke pesaka bawu muswa ya kwisa kusadisa na misambu ya bawu, bayina ke na kupesa bawu maboko. Ces âmes sont saintes, chères à Dieu. La charité les porte à nous aimer et elles savent à quel danger nous sommes exposés. Pourquoi donc ne prieraient-elles pas alors même qu'elles souffrent pour leur propre compte ? Les âmes du purgatoire sont en grâce avec Dieu. Elles sont ses enfants bien-aimés. Il les écoute et les exauce. Si les âmes souffrantes ont ce pouvoir dans leur épreuve, on conçoit qu'il grandit, c'est-à-dire ce pouvoir, qu'il grandit encore après qu'elles sont couronnées dans la gloire éternelle. Beto ke na kuwa ti bilunzi ya purgatoire kele santu. Elles ne sont pas encore pures, kasi ba ke santu. E Nzambi me zola bawu, parce qu'elles ne peuvent plus se perdre. Mutindu beto muntu ke ntete awa na ntoto, beto lenda kumanga Nzambi. Kasi kilunzi ya purgatoire me kuma déjà na nzila ya sainteté, ya busantu, yandi lenda kumanga diaka Nzambi ve, yandi lenda kusala diaka masumu ve. Ni kuna Nzambi ke zolaka bawu mingi, malgré mpasi yina ba ke na kutala na purgatoire, parce que c'est une loi, il faut payer pour les péchés commis. Ya ke loi, beto fwana kufuta bamfuka ya masumu ya beto na manima ya lufwa, kana beto me kufuta yawu awa na ntoto ve. Kasi malgré bampasi ya bawu, ba me zaba ti Nzambi me zola bawu. Yina ba ke na capacité ya kusambidila beto na kati ya boloko yina. Yinki lenda sala ti na manima ya boloko yina, ba kulombila beto ve bweso ya kulutila? Elles sont en grâce avec Dieu, elles ne peuvent plus pécher. Et Dieu les écoute, il exauce leurs prières en faveur des vivants, parce qu'elles ne peuvent plus prier pour elles-mêmes. Ni pouvoir yina Nzambi me pesa bawu na kati ya boloko yina, na kusambidila beto muntu ke ntete moyo. Ba ke lombila beto yina beto ke na yawu nsatu na sika ya Nzambi, na kati ya boloko yina ya purgatoire. Kasi na ntangu yina ba ke basika, pouvoir ya bawu ya intercession samu na beto ke lutila diaka. Bayaya, beto ke baluka diaka na manima ya talatala samu na mwa nzimbu. Bayaya ya luzolo, na manima ya nzimbu yayi, beto ke zaba kukota na témoignage ya beto ya nkokila yayi. Sainte Catherine de Bologne eut une vision. Une âme vint la remercier pour l'avoir délivrée du purgatoire et lui dit : « Il n'y a pas à douter que les premières faveurs qu'elle demande à Dieu ne soient pour ceux qui leur ont ouvert les portes du paradis. Et elles ne cesseront point de prier chaque fois qu'elles les verront en danger. Dans les désastres de la fortune, les maladies, les privations extrêmes, les persécutions, les accidents de tout genre, elles seront leurs vigilants gardiens. Leur zèle grandira avec les intérêts de l'âme. Victoire sur les tentations, acquisition des vertus, assistance à l'heure de la mort, délivrance des peines de l'au-delà. Que le Seigneur agisse envers vous, disait cette âme, comme vous avez agi envers les morts. » Bayaya, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto, Sainte Catherine yina kuzwaka vision. Kilunzi mosi kwiza kuvutula yandi matondo na yina yandi basisaka yandi na boloko ya purgatoire. Yandi me zonza na yandi: Kana kilunzi me kubasika na boloko ya purgatoire, kima ya ntete yina ni ke lomba na Nzambi, ya kele samu na bayina me kufungula yandi mielo ya paradis. E ba ke zaba kusambila ntangu nyonso yina muntu yina ya moyo yina vandi sambilila yandi ke vanda en situation de danger. C'est-à-dire que kilunzi me basika na purgatoire, yandi me kota na paradis, yandi ke zimbana ve bayina vandi sambidila yandi, bayina me fungula yandi porte ya paradis. E kima ya ntete yandi ke lomba na Nzambi ni ba grâce samu na bayina vandi sambidila yandi. Ntangu nyonso bantu yina to muntu yina ke vanda na danger, yandi ke kwisa kusadisa yandi. Nzambi muntu ke pesaka muswa na kilunzi ya purgatoire to na yina me kuma déjà na paradis, na kwisa ku accomplir mission awa na ntoto, na kwisa kusadisa muntu yina ke na mpasi. Ni kuna kilunzi yina ke na kuzonza na Sainte Catherine: Wapi mutindu bilunzi ya purgatoire to bayina me kota na paradis ke sadisaka bayina vandi sambidila bawu? Yandi ke na kuzonza: Na mambu nyonso ya luzingu ya bawu, na ba difficultés financières, mambu ya mbongo, na ntangu ya bimbevo, na ba persécutions, na ba accidents ya mutindu na mutindu, bilunzi yina ke vandaka ba gardiens ya bayina vandi sadisa bawu. Ni kuna bayaya beto ke na kutala importance ya musambu samu na bilunzi ya purgatoire. Importance ya amitié, kuvanda bandiku ya bayina kufwaka. Ba ke diaka na beto kintwadi ve, beto lenda kutala diaka boma ve, beto ke na kuzwa ba enseignements yina beto nyonso ke na kubakula ti kilunzi ya purgatoire ke sumukaka diaka ve. Donc yandi lendi kwisa sala nge yimbi ve. Ata nge lota yandi, ata nge tala yandi, puisqu'il y a aussi des apparitions des âmes du purgatoire. Yandi lenda kusala nge yimbi ve. Ba ke na kuzola ti beto vanda bandiku ya bawu. Beto nata bawu na musambu, beto lombila bawu ba messe. Kaka ni beto muntu ke tete moyo lenda kusala ti purgatoire ya bawu vanda nkufi. Kana beto ke na kuzimbana bawu, purgatoire ya bawu ke vanda ya yinda. E beto me zaba ti na ba enseignement yina beto ke kuwaka, yina beto ke tangaka, ti purgatoire ke sika ya kilengi ve. Mpasi ke kuna ya kulutila, bampasi nyonso yina muntu lenda kubwabana awa na ntoto. Mpasi ke kuna ya kulutila mpasi nyonso yina muntu lenda kubwabana awa na ntoto. Ni kuna, en dehors ya bénéfice yayi beto me zonza, yandi ke protéger na ntangu ya mpasi, mbevo, les persécutions, ba accident, yandi ke sambila mpe samu na nge muntu ke sambidilaka, vandi sambidila yandi, to ke na kusambila yandi na ntangu yina yandi ke na sambidila yandi na ntangu yina yandi ke ntete na purgatoire. Yandi ke lombela nge bweso yina ke sala ti nge kuvanda kintwadi na Nzambi. Assistance à l'heure de la mort. Bilunzi ya purgatoire ke sambilaka mpe ba ke pesaka maboko na ntangu ya lufwa. Le mois dernier, beto vandi zonzila mambu ya la crainte devant la mort, la préparation à la mort, boma yina ke vandaka na beto, pourquoi le mourant est agité, ni bamambu yina yandi ke talaka. Kasi, si nge vukisa babilunzi na purgatoire, ni bawu yina ke kwisa kutala na nge na ntangu yina nge ke na kunwanaka na lufwa. Ba ke lombila nge mpe ba vertu, nge kuvanda mbote, nge kusadila Nzambi na butieleka nyonso. Ba vertu yina ke nécessaire na beto samu na kuvanda kintwadi na Nzambi. La charité, la foi, l'espérance, l'humilité, nyonso yina ba ke zaba kulombila beto yawu na ntwala ya Nzambi. Ni nyonso yina ke na kusala ti beto négliger dévotion yayi ve. Samu ti beto mingi ke na mabundu yango yina ke na dévotion yayi, mais beto ke bakulaka ve yinki beto kwiza sala na kati ya dibundu. Beto ke zabaka ve. Beto ke sala ba 31, mais ntima ya beto ke côté ya nkaka, ba conditions à remplir pour faire un 31, pour faire une neuvaine, nyonso yina, beto ke na kurespecter yawu ve, ntangu ya mpamba beto ke kwiza lutisa na kati ya bamabundu ya beto. Kana beto me kubakula ve objectif ya dévotion ya beto. Dévotion yayi ya ke samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire, ya bampangi ya beto yina me kufwa. Mais ya ke mpe samu na sanctification ya beto mosi, pour que beto kuzwa ngolo ya kudiata na nzila ya busantu. Samu ti na yina beto ke na kubondila kiadi ya Nzambi samu na bawu, beto fwana kusala attention na ndiatulu ya beto. Beto fwana kwenda na mantwala, beto kuvutuka diaka ve na masumu, na poto-poto ya masumu, kasi beto kwenda na mantwala. Si beto ke sambila, beto ke bondila kiadi ya Nzambi samu na bawu, muntu ke na kufuta masumu. Beto mpe, beto fwana kusala ngolo na kubika masumu yina, sinon musambu ya beto ke vanda ya mpamba. Ni kuna bayaya, beto me kutala ba avantage ya dévotion yayi, beto me zonzila kaka mwa ndambu samu na ntangu ya émission. Ba avantage ke mingi, mais mu me baka en gros yinki beto lenda retenir samu na yawu, kuvukisa bampangi. Beto mpe, sanctification ya beto lenda luta par la voie des âmes du purgatoire. Kana Nzambi me zola ti nge ke kuma santu ni na nzila yina, sala ngolo. Parce que nous aurons tous des comptes à rendre au jour de notre mort. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, yina beto me zonzila les avantages de la dévotion pour les âmes du purgatoire. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, e na manima ya talatala me kuvanda nkunzi ya beto Ghislain Eguya. Au revoir et à vendredi prochain pour un autre thème de notre émission. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.